murigereria bw'etelepsi eryo bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Tambe ekero kwa Brian Saginise na anse screen ya umwanchu muregereri igomanya na koreteire umuroberi bw'omuganone wono kinko genda isiko gari no ego se science congress ebintu munebigo konyorana igomanyire nabantu bamanyete nje timba manyete abantu abangaini konyo muntu siria rokanga no muntu bangaini abantu bansa komobo ningo chikorigerie sabu muntu abwatedi ekero bwatedi tingo chagokana na toko munyagitari omya lakini nonyekero tukurwa amariogo ngwaka tore sabuna ediogeri na umurwaire oyo gose na umwana oyo ndire equivalent. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV njensara nyarangi ontita tena batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwera chigame cyabo kunyara gosikugu mutu ili Italiane ndemo Steven ngo reporter yene gataseri Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Weekend tabwa tumuru urumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugi baye ase barwete kiriye bagotera na yanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba. Hey! Mwacho murigerio Ndizi TV kunga rumba
yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki oli omakon kabisa Merana na babu mkongwe kere Jumamosi guchakire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda iriobwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera inkore tere bintebe kongwe bintebe bawo igwa yewe nga yeba moyembe wayo igekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka nande mainga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi kuchigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umo gusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigereriwa n'ebigori byonsi mbia mono nainde ekiagera namanyire nga kwarigiri chinga kichingia egere nainde oikaranse buya egere tochi kolisanga ringa neriga omonene abekira asobogima bwane nainde tochi kounga nararia ya tata ganete tochi kweorokereria tiga tosabe gato kwebekange tata twakobakire nainde twagotogirie ekiagera ngoitera asoborindi bwao amuno bwanchani bwao obwagerire intwe twanyarie korera litukeriga tata bono rigeri tuyariganirie egere tutikoiguringana ryao nigo nasabire nga bonse abebekirange asenge nchiyogo chikolitegerera tigo buya bwao amono gwancha kwao konyare ko base bari asiriye taria Yesu twasabire na kwegena amina dingana yeli tukoria rero korwa asege tabu gya Saburi 2 tosome yemo oikaisato Saburi 2 tosome yemo oikaisato nige gokwana iga tiga omonene aigwe ogosaba kwao asenga kiyeme chando lieta lya Nyasae o Yakobo likorende ere nago tomere ogokonywa korwa ase obomenyo bwaye obochanu na akoe chinguru korwa ase Zion tiga ainyore okorwa kwao wonsi ache na kogokera ebingwanso byao byonsi byogosambwa tiga nainde mubake tata ekiagerere nainde abeirombuya atwancheire nainde onyarire gotumirania egere tochikolisanga ringaneri nainde tochikongana ali aho chigokwana mona intwe aseri tukeriga ringaneri gatwasomire nigo ligokwana ngatiko monene aigwe ogosaba kwao asenga kiyeme chando igonga egento Nyasaye tegete gototebinkeringa chinga kichionsi ekero tore amoneme chando ekero tora muno bolemerwa ekero togende togoetero bugimo bokongu Nyasaye igagokwana ngere no ara mona intwe tanya gototiga otatiga ryoka ekero toraseme chando nigo tokoranga Nyasaye ototigire na inde taria mona intwe yaya amarika machenu gagokwana ngatigo monene aigo gosaba kwao ekiagera namanyetenga enga kiyobo kongu enga kieme chando na riego tokogo saba mono na inda sokorero konene na yekogera amarika yago kwana ngatigo monene aigo gosaba kwao enga kieme chando na inde anyare go chicha asenge nchiyoko gokonya igonga Nyasaye ito na indo yoro mwegenwa ere nere tata oyore bweka turanyare gotebya yari togoetera gositokomira na monaro emechando yaito okoganya gwaito ogosaba gwaito tigakomanyekane gochia somonene ekiagera nere tata bweka oyora nyare gotokonya chinga kikero kende turasobo kongu asemechande menene ekierega gukwana ngatigo monene aiwe ogosaba kwao asengaki yemechando igonga Nyasaye nko igwaro gosaba abantu abange bagukagera Nyasaye togokorera Nyasaye togosasi matari ko gosaba yaya Nyasaye nko igwaro gosaba tiko yokoro kwabosa asobosiwa Nyasaye ekero gosabire asobwegenwa na asobo ikerano igonga tata igantomire inyare kogotebya ngatoba isa gotiga gosaba gosetoba isa gochenjia gosaba korwa segento keri kwabere kogosabira paka Nyasaye ogokoreire ekiagerere Nyasaye ko gosaba amarika machanu nigagokwana nga eriete lya Nyasaye o Yakobo likorende nga erenere Nyasaye
ora chiche na gokorenda na gokogo semeria ase chinga kiche mechando igonga nere buya onyare go chicho monene omotebie ayare kero kendo goetera ninkige kogera omotige Nyasaye ogende kuboria kero kenda abantu abachoro chombu abari batanyare kogokonya ogenda asaba nyamesira ogenda asaba ragori ochikubori ko rwaroro amarika yega gukwana nga Nyasaye ko igwaro gusaba neye kogera tata ntumira seri tukeni ngotebi nga oyore togo saba oyore otongete igoro nense oyorogerete tore moyo ere nero ko igwo saba na kende gyonsi pyoga netie achikogo korera ngo chiare kogo korera kwetera seri etariaye akerora nyare gusaba asokwegena iga gukwana nga tigo monene aigwe ogosaba kwao asinga kieme chando elieta lya Nyasaye o Yakobo likorende igonga Nyasaye nabarendete abakomusaba Nyasaye nabarendete abakora byobusubwaye Nyasaye nabarendete abagendete kwetera emechando yakera lituko tubaisa gukagera nga kero kende abakongu obwore nabwo emechando yogendete kwetera sai nga Nyasaye tayamonaye yaya Nyasaye nigatagete kororo boremererye bwao nonye naseme cyane yore nero Nyasaye nigatagete kororo kwegena kwawo gocyasare nonye korase nonye kogende to bosare kwetero bosare bwa makonwa kera cingenjo kero kende go rwarete kero kende gwasireri gwa mono yomino kero kende byasara byawo byakwamire kero kende egasi yawo yakira rituko turo cinga kero kende nenyare kogokonya lakini nga amarika ya machano tuwasomiriga gukwananga akero tora chicha somo nene tonyare komo tebya yare togwetera kera rituko ere na chiche na inde na nyare gotokonya ekierega gukwananga tiga Nyasaye o Yakobo akorende igoge lieta lya Nyasaye na liyuka lya nyare gotorenda enga kiyo bokomu amone mechando amarika yega gukwananga ere na gotomere ogokonywa kurwa sobo menyo bwayo bochanu igonga aseme chando asobo kongu igonta gete kogo tebyanga Nyasaye korengana na lya rucho gende to wetera nere boiko naro oberetie kororanga ngakyago kurusia sobo kongu obo ngakyago kurusia seme chande yo amarika yega gukwananga ere na gutumira ogokonywa kurwa sobo menyo bwaye obochenu Nyasaye na gutumira gokonyeka Nyasaye na chicha singi chiyogo kogwenya na ndanyare go kwamaya ayege ntugyo koko motebi Nyasaye na lyoge ndetogo etera iga gukwana ngatigo gusaba kwao kunyare konyoro gwancherwa kurwa somo nene tiga Nyasaye ayigo gusaba kwao wakera lituko ekerara igo gusaba kwao ere na nyare ko chicha na inde boigo anyare gukorenda igo ngegento obwente gokora asenga kieme chando asenga kiyoboremerwa asenga kyogende togwetera makongwa kera chingenjo egento obwente gokora tali okonya kwerera otatiga nogo chicha somo nene omotebya yari kero kendo gende togwetera iyago kwana ngere Nyasaye asenge ncha koigo gosaba na chiche anyare kogokonya na nyare gukobekera oborendi ase chinga kiye cheme chando na nyare gukorwanerera na korusi korwase ogo chayoko amonogo sekera rwakera lituko obokimo bukwabere kogoetera bokongu Nyasaye na nyare gukorusi aroro na nda nyare gukoretera maya igago kwana nge ere Nyasaye na nyare gukobekera oborendi ase chinga kiye cheme chando igogo ntegete kogotebinga Nyasaye na kurendete tobaisa go ikaso renga kero kene Nyasaye gotigire yaya inche naye nigo turasobore ndibwa Nyasaye richa kero kende togo etera makongu etabauti ekiagere mechando go etera na bera beta bauti ne yane emechando go etera na bera beta bauti ne yanyarebe lakini gonta gete kogo tebyanga richa ye mechande yentu twensi togo etera ekero turanyare go chicha somo nene tomotebye ere Nyasaye na nyare go totomera ogokonywa kurwa igoro asaya chenu igo Nyasaye na kaneti korora ngankito komotebya nonye karo cha yare togo etera nonye karo chime chando yeito yakera lituko nonye nekero tutarasaba
lakini Nyasaye nigago totebye nga tomotebye ali togwetera negekogera gukwana seringana lyayenga ndangerie na inche ningokorera mangana manene amakongwa yotanya korora igonga Nyasaye togago totebye nga netakeire tunyare kumurangeri Nyasaye netakeire tomotebye monene ayari togwetera kira lituko ekyaya gukwana nga ndangerie na inche ninyare kubakorera amangana manene amakongu ari numutanya korora timanye tinga ninkyoga netinya sanyare kogokorera timanye tinara ari kwaberi gukumira na naro asoboki moboiga tata iga ntumire inyare kogotebya ngere nere Nyasaye oyo koigo gosaba na inde nare tayare kogokorera ingana rinde lyo supyoga neti asoboki mabwao ekyera gokwana nga nchwa sende mundangerie ni nchwa sende inu abamu abunekire n'ekiguru bakinito na ncheni nyare ko batimokia igonga ogo timoki wogo ikeranu nigo korase Yesu Kristo ekero turanyare ko genda asare tomotebye ayare togende tugotera lituko cha serinde tomotebye bigoro yemesigo tobogoretie tomotebye igoro ya marwaye atomenyeire obotaka okwangwa munogo chandwa togende tugotera soboki mobo Nyasaye gago kwana nga tomochiere amone mesige yonse nabago tunyare ko mutweka igago kwana ngo musigo yere no mogusu omusiga ara totweke no mogusu kwetani oli tobogoretie na kiare ngebuya ayekero kino munginoria omusauri no mugakoria omunyare ko mwari baga Yesu imasobo kimabwao na inde inchuo motebye ekyagera Nyasaye togago kwana nga tigogo saba tigo monene aigogo saba kwao asenga kieme chando eryeta lya Nyasaye o Yakobo likorende nere nagutumire ogokonywa korwase obumenyo bwaye obochenu nako ekinguru korwase Sayoni igonga Nyasaye nigakuba beka chinguru Nyasaye nigakuba konya Nyasaye nigakuba renda bonse pia bagocha sare na kurirangeria ryeta lyaye igonga toro sago chicha somo nene toro sako mukorera Nyasaye toro sago chikori yobosibwa Nyasaye ekiagera ngwetera senchereye Nyasaye aranyare koigo gosaba goito Nyasaye aranyare go chicha na indanyare go toamaya inchera teyo Nyasaye aranyare go tokonya inchera teyo Nyasaye aranyare gwesoanania asubuki mabwaito onye ntora agenda sare tomotebye ali togende goetera onye toko motebya yes nabogo tigara mu nemechando yawo nabogo tigara mu nekero kini no bolemerwa bwawo ni nchwa somo nene niga gukwananga ere Nyasaye oyole togo saba oyole tokorangeya unko igwaro go saba na indere gago tebanga nabarinde nababekira obolendi abago chicha sare asenge nchiyo koliyo bosiwaye nga nabatumira gokonywa igonga nchirinde yonsupi oganeti Nyasaye anyare gokorera nchirinde yonsupi oganeti goetera nkongu Nyasaye ngochiare kogotumira ogokonywa korwa saya chenu ekirora nyare gochicha oli semeri lingana lyaye liga gukwana seringana lyaye nga tiga inyore okorwa kwa ugonsi ache na kogokera ebingwanso byawo byonsi igonga ekero tokomusaba Nyasaye Nyasaye gentonke yakogo kiwamo na kerokyo ekero tokogenda sare korigyo bonene bwaye ekero tokogenda sare komorwera ebingwanso byaitu Nyasaye gago totebyanga ngwetera soko genda sare na komosaba na komotebya ali togwetera ago chikogera atobekira obolendi aba komorwera Nyasaye ebingwanso Nyasaye gakuba bekira obolendi gentonke yo kira nyare gochama mincha yabo ekiagera Nyasaye go ikanyare ko bagitera bagenderere kumurwera amarika yega gukwananga ogo saba kwa boronge ogo saba gwekene nigo gokogenda amono korwa onye to kogenda umurwere Nyasaye kwetera aseke mwanso Nyasaye ta kunyara ko go saba kwao igonge ke mwanse getangani obwente komurwera Nyasaye gokogenda sobosibwaye no korwo mobero abeke mwanse gekeranu
gocha sobosi bwa Nyasaye bwaire ribaga ryo kwangama ibe byao onsi ajare kwabire kogokora atagwenereti omotebi Nyasaye ngomonene nigo na chira sole nigo na ruro mubero nebuneke nwanso tato monene inyabere inchene unsibina manyingao na tata na nyare kokonyorero kwancherwa gocha sobosi bwao bwaye igonga amasabaito ta konyoro kwancherwa gocha sobosi bwa monene onye intwa banyene tutorerwa buneke nwanso gocha so monene tutorarwe binwanso byaito korengana nenchere toko mokorera ekiagara amarika yega gukwananga bonsi abakomusaba nonye bagochikumirana nemechando nonye bagochikumirana kero kindi na makongwa kera chingencho Nyasaye na chiche na indanyare kuba bekiro borendi Nyasaye na nyare kuba tumira gokonywa kosogo konyeka kurwasa ya chenu ekero baranyare kuba abantu bakuryo bosyo bwaye asoboronge aye kero kendo igweteringane rya seritukeni inchwa somo nene takonya kero kende kuomana korengana naryo gwetera tagwechaya takoranga toisa inigo se togwenereti muntu tayo tagwenereti asobosi wa Nyasaye kiro muntu bigaro bwenge nchoko cha somo nene na Nyasaye tange tionde erenere Nyasaye yo tuanchete ni inchwa somo nene motebya yaroge ne togwetera motebi goro ye mechando yao yakera lituko nere na chiche nabo iganyare gokobeko koretero gokonywa kwaje gokurwa saya chenu Nyasaye nanyare gokobekero borendi aye kero kendo koigwanga kero omenye taso bwoba aye kero kendo rochengwa obogima bwao tiboli buya hinchuo asomo nene tata nanyare gokobekero borendi tata nanyare gokwamaya amarika igagukwananga tigakoe okogania gwenkoro yao na aikeranie emiroberi yao yonse ngekero tokogenda somo nene Nyasaye na inde twanyara komotebya ari goetera sogo saba egibere nchere yemo Nyasaye aranyare goikerania okogani gwechinkoro cheito Nyasaye ta kunyara gotoikerania magania ito Nyasaye ta kunyara komanya nara ari togendete goetera rituko gochia serinde onye ntura agenda tomotebya igonga onye koganeti Nyasaye nyare kogokorera ingana rinde lyonsi pyoganeti asobogi mabwao nigago kwananga ni nchwa sende ekiagera nchenko igwando gosaba inchenko ira nelyando gosaba kwa bantu bane nabo igasenge ncheyo ni nyare gokoa gose kogoikeranirya okuganigwa enkoro yao igonga oyora nyare gotoikeranirya magania ito akera lituko oyora nyare gotogwenya oyora nyare gotosesenya na gotoamaya Nyasaye ninjuo asomo nene nigago kwananga erena koe okogania wenkoro yao timanye tinga ninki enkoro yao iganetie timanye tinga nara ryoganeti tatanyare kogokorera digo Nyasaye ntumira seri tukeri ngotebi nga ninjuo motebi Nyasaye takonya gontukana na chinyomba konya koeresa abantu igoro yeme chandoga nete gwetera abumba kogokonya gento kende jonse ekiagera nyuma kwa baeresi ronse nyuma kwa batebi yemechando yao nigo bakwire na gokogamba na inde bataka kogosarerie rieta nige kogera monena ntumira asore inyare kogotebinga omuntu bweka oyore bweka oranyare kogoikeranirya okogania gwenkoro yao no moneno ito Yesu Kristo igago kwana ngatigo monena koe okogania gwenkoro yao mwanya bantu tayo tabwati okogania neba no mwana na bwato kogania igonga gwetera senge ncheye iga Nyasaye tuga goto tebinge kero turanyare kogenda sare tomotebye goro yokogania gwaito gwetera sogo saba ere na chiche ato ikeranerie amagania ito ere na nyare gotorenda ere na nyare gotoamaya chinkoro cheito nchinyare gotwaro mosasoko amo nobuya bwoko motogia Nyasaye ekero akerara ato ikeranerie igoga gototebyanga Nyasaye yore togokorera Nyasaye gotoikeranirya Nyasaye uranyare gotoikeranirya ari twabere togosabera timanye tingi kwabere kogosabera timanye tingi kwabere gokorija timanye tingi yoganeti tatanyare kogokorera
lakini Nyasaye gantumira seri tukeri inyare kogotebi ng'aki Nyasaye inkoigwaro gosaba na indo monene nere bwekora nyare gukorenda korwa sa yarara mabe shetani akoroberi mamincha yao Nyasaye nere bweka oyora nyare gukoira neryo gosaba kwao na inda ikeranie okoganigwe enkora yao tato ito na indere bunaro muya na indo mwegenwa Inyasaye okoigwo gosaba Inyasaye ogoikerania abantu baye amagani yabo Inyasaye okorenda abantu baye ninjwa sare na tata nere na chigo kwa maya tiga tosabe tata nigo twakobakire twagosasimire na ntwakoira bonene bia mona senge nchie chinga kie chichingia na inde tata watonyoreire twasangire lingana lyao tiga bonsi abali tegeriro monene liba nyorero gwancherwa ogoseseniwa amonobuya obokorwa sore tiga litukeri Nyasaye linyare ko bali tukolyo gosenia gochase bonsi abanyora chinga kichoko litegera lingana liga Nyasaye nasabire ngo nyare ko baikeraneria amagani yabo akera lituko nabo igo bagwancherwa asendelyo sipiba go chigokora aseritukeriga chigoba kwetata na ndo igwa bonene ekiara ye gwatokoreire aserietaria Yesu tuasabire na kwegena amina balietane Pastor Stephen Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 tugomo nabasesenie na indabo ganyare ko bamaya gonkora nine kanisa ya Ambassadors for Christ Church eganya koe enchere kogenda iranda chimita 500 chioka kurwa separa yeram akanyoro gakoro kunyandiba no torabu onya komenyete kinyore kyangabo incho tunyare ko mokora Nyasaye seseniwa shalom. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Hallelujah. Producer Power.